67 килограмм салмақ категория балуанда даяр тұрамыз, қатысушылар. 60 килограмм бөйкелемге даяр тұрамыз. Жамалдинов Төлеген, Шаршабек Астанар, Бешегеев, Разак, Аттухоров, Тұрманбек. Бөйкелемге 60, Талайбек Олақтанин, Жәнібеков, Азимбек, Тоқтоғылов, Елбебек, Бақытбек, Оғу, Азим, даяр тұрамыз. Да. Сейчас вообще пропал. Или потом включи, выключи. Выше голову, блю. Выше голову. Давай, давай, давай.
В эти четыре девичьи обзоры Талабик был автоген версия. Бүгінгі шапалат топты болу Фенебербек, профессионал байфектері қандашы топты болу Азим Қасметтер. Дайрасын есен қолық қастан қасым ол қарабес. Ah, que ele me